Bonjour, chez nous, donc on a trois personnes qui sont asthmatiques, dont deux enfants avec des toux asthmatiformes. Et depuis donc on a acheté trois appareils Tekoya, et depuis qu'on a mis ces appareils dans les chambres, on voit des améliorations. Moins de toux asthmatiformes, voilà, moins de malades à la maison, et sûrement aussi une meilleure qualité de sommeil. Donc nous sommes contents de notre investissement.